Halo. Oke. Enda kita mungkin. Halaman 41. 40. 46. Hah? 46. Oh, salah batu. Rehlah desken batu si nggeluh. Baik. Masuk. Nah, gua. iban me kita pe sidah. Lalap ikutken ku, Yesus Kam penebusku. Kam kap lalap penunggalenku, Yesus Kam Ialemi Kam dosaku, maka senang tendiku. Kam kap lalap man Yesus Kam penebusku. Masuk kita, ya. Woi, dua lagu. Lanjut terus. Agak sidak. Adi ras Yesus malem ateta pe, sidahilah penebus, je dat kita dame. Begiken pendilona, marilah kam kerina, si latih bas keluhna, maka kam senang ka, senang adi ras Yesus. Malem ateta pe, Idahilah penebus, je dat kita dame. Senina ras turang, mari radu ras kita toto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu, Tuhan. I ja i bas wari enda pe Kam enggo engkawali kami, enggo mereken kejuah-juahen kesehaten man kami kerinana, baik senina turang kami si paksana megiken siaran enda pe i rumah sekalak-sekalak. Enda pe, o Tuhan, bujur isehken kami man baNdu. E maka bas berngi enda pe tole ate kami jumpa ras Kam arah kataNdu. Reh Kam alu KesahNdu si Badia, gelah alu bage, Tuhan, kataNdu i bas berngi enda pe banci ialoken kami, banci ipakeken kami guna kegeluhen kami, bage pe ras senina turang kami si ngikuti siaran enda. Mekuah ateNdu, Tuhan, pendeta kami pe si nehken kataNdu. Enda pe ipasu-pasu Kam, gelah alu bage kerina si nisurakenndu nandangi kami banci seh man kami, jenari bereken Kam gegeh ras kengasupen guna banci ilaksanaken kami bagi ngena ateNdu saja. I babo si e ampuni Kam kami bas kerina salah dosa kami, Tuhan, gelah banci kami tole ngaloken pemereNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Bujur senina ras turang. Temata wari si sendah rehlah desken batu si nggeluh. Si man ogenta e mekapken 1 Petrus 2 ayat 4 seh 6. Bagenda katana, "Dahilah Tuhan, batu si nggeluh si itulak ras si la ergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mempersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Jesus Kristus. Sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa.'" Terjeng jenda bahan ogenta, e maka man bandu pandita kami, gelahna banci ibebendu guna penjelasen kerna bahan oraten enda, persilaken kami. Oh, ini. Perpulungen i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, seh ka kita ku bas perpulungen jabu-jabuta bagi semalna silakoken, tapi sekali enda pe, erkiteken situasi enda, kami runggun gereja mandusa arah live streaming enda. Tapi pengarapenta tetap kita rembak ras Kata Tuhan, bage me pe perpulungen jabu-jabu enda banci ka radu ras-ras kita, amin pe la kita i bas persekutuanta sektor masing-masing, tapi i bas rumahta masing-masing. Tapi tek kita maka i je pe banci tetap kita ngaloken Kata Dibata. Turang ras senina, i bas Kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda, arah 1 Petrus 2 ayat 4 seh 6, rehlah desken batu si nggeluh. Tentuna enda umputen bahan PJJ-nta minggu si lewat, dahilah Tuhan. Jadi, tema enda berkesinambungen, i bas kita ndahi Tuhan enda, jenda kita reh ndahi Tuhan, Uga kita reh ndahi Tuhan enda bagi batu si nggeluh. Turang ras senina, enda ngerana soal gereja. Gereja i doni enda ras gereja si tuhu-tuhuna labo seri ras persadan-persadan si lit bas doni enda. Tapi gereja e me merupaken rumah rohani. Kai maka ikataken rumah rohani? Erkite-kiteken gereja e, e me persadan erkiteken kuasa Tuhan, Kesah Si Badia. Gereja e, e me palasna batu penjuru, nina kitab Petrus enda. Batu penjuru si nimaksudken i jenda e me Jesus Kristus. Batu penjuru e sada batu si megegeh, batu yang sangat kuat, batu si merupaken kekekalen, e me Jesus Kristus. Jadi Jesus Kristus e me jadi batu palas anak-anak Tuhan i bas persadan gereja. Maka banci kerina anak-anak Tuhan selamat ndatken keterkelinen arah tek percaya man Tuhan Yesus Kristus. Jadi, em pentingna Rasul Petrus ngerana soal batu penjuru, arah kinitekenta man batu penjuru e me Yesus Kristus, e me si erbanca kita selamat ndatken keterkelinen i bas Tuhan nari. Jadi gereja e sendiri si palasna e me batu penjuru Tuhanta Yesus Kristus. Gereja e, e me terdiri dari batu-batu si nggeluh. Ya, batu-batu si nggeluh. E me kalak Kristen, pengikut Kristus, kalak si tek. Adi ndai gereja e, e me persekutuan, gereja adalah persekutuan rohani, rumah rohani, maka kalak Kristen e, batu-batu si nggeluh e merupaken pengikut Kristus, kalak si tek man Yesus Kristus sebagai Juru Selamatna, e merupaken anak-anak rohani. Jadi kita kalak Kristen, turang ras senina, e merupaken anak-anak rohani. Anak-anak rohani, kalak Kristen, anak-anak rohani arus kegeluhenna rohani. Ya, jadi beda nge rohani ras rohana. Bage me kin. Adi rohani, kegeluhen ndalanken si ngena ate Tuhan. Adi rohana, e kegeluhen ndalanken bagi si ngena ate-atena. Bage. Jadi, kalak Kristen enda ndai anak-anak rohani, batu-batu si nggeluh e, e me kegeluhenna secara rohani, mehuli. Jadi seharusnya orang-orang Kristen itu, kalau dikatakan anak-anak rohani, terkenal hidupnya adalah orang-orang yang baik, mehuli. Rikutken teks enda, i ja ukuren mehuli kegeluhen kalak Kristen e, e me i bas ia ngasup meneladani Yesus Kristus. Jadi kita batu-batu si nggeluh, anak-anak rohani, Yesus Kristus e batu penjuru, batu kegeluhen si kekal, kita harus meneladani Yesus Kristus. Kai si penting dalam rangka kita meneladani Yesus Kristus gelah kegeluhenta enda secara rohani lanai rohana? E me kapen si pertama ikataken, lit si man tadingenkenta. Ada yang harus kita hilangkan, kita tinggalkan. E me kap ikataken i bas ayat 1, kita harus nadingken arah kegeluhenta nari kerina si jahat, erbual, pekulah-kulah, cian ate, ntah pe cekurak, enda kerina harus itadingken i bas kegeluhen anak-anak Tuhan. Sebab kita tidak lagi anak-anak yang biasa, tapi kita sudah anak-anak rohani, batu-batu si nggeluh. Jadi, enda harus kepeken sitadingken i bas kegeluhenta. Jadi, da kam turang ras senina kerinana, ya, enda pelajaran penting man banta kepeken lenga bo kita enda batu-batu si nggeluh, atau pe lenga bo kita anak-anak Tuhan secara rohani, adi lenga kita ngasup nadingken sifat-sifat si jahat enda. Sifat-sifat si jahat. Sifat-sifat si jahat. Perbual, lenga, pekulah-kulah, cian ate, cekurak, enda lenga. Jadi, genduari dah kam cekurak enda enggo lebih canggih. Nai cekurak dua kalak maka banci. Lit lawan bicara, turikenna kalak si deban. Genduari sekalak pe banci cekurak. Melalui Facebook, media sosial enda, je katakenna, derek cekurak gundari, lanai pe dua kalak bage. Jadi enda kepeken Tuhan bekerja untuk mendatangkan kebaikan kepada manusia, tapi iblis pe tetap kang reh canggihna guna manusia bisa jatuh, gelah ola jadi anak-anak Tuhan, batu-batu si nggeluh, atau anak-anak yang sudah mempunyai sifat-sifat rohani, meneladani Tuhan Yesus Kristus. Jadi secara tegas, adi ikataken kita batu-batu si nggeluh, anak-anak Tuhan secara rohani kegeluhenta, si pertama e me arah ayat enda harus sitadingken e kerina, si jahat. Kenapa orang berbuat jahat? E me erkite-kiteken mungkin lit ketertarikan atau juga membalas orang yang berbuat jahat, dia juga melakukan kejahatan. E kerina la perlu. La perlu. Kita meneladani Tuhan Yesus Kristus. Jahat kalak man Yesus Kristus, Tuhan Yesus tidak membalas dengan kejahatan, tapi membalas dengan kebaikan. Erbual, kai kin kak untungna erbual? Hanya pepuasken dirita saja. Tapi ini adalah perbuatan yang tidak baik di mata Tuhan. Erbual, situriken si la tuhu. Pekulah-kulah. Kenapa harus kita hidup pekulah-kulah atau dengan bahasa yang lain, munafik? La perlu secara anak-anak Tuhan yang hidupnya rohani, jenda ikataken jadi batu-batu si nggeluh enda. E makana i bas ayat 2 ikataken, si man dalanenken, ya, ini secara positif. Si harus sidalanken sebagai kita batu-batu si nggeluh, anak-anak Tuhan, hidup secara rohani, e mekapen, kita harus lit enda si man dalanenkenta, e mekapen megiken Kata Dibata. Iya. Setiap saat kerinduan anak-anak Tuhan adalah mendengarkan firman Tuhan. Lit pe si lebih menarik hal-hal yang lain, tapi begiken Kata Dibata kita harus rusur sidalanken. Begiken Kata Dibata. Ini adalah anak-anak Tuhan, batu-batu si nggeluh, hidup secara rohani, sangat-sangat rusur merinduken megiken Kata Dibata. Megiken Kata Dibata. Engkai? Perban Kata Dibata e me ulu gegeh. Ulu gegeh ras pertumbuhen kiniteken. Anak-anak Tuhan menjadi kuat menghadapi segala sesuatu erkiteken ia ngaloken gegeh i bas Dibata nari. Janah gegeh e arah kita megiken Kata Dibata. Janah arah megiken Kata Dibata e, lit pertumbuhen, pertumbuhen iman, pertumbuhen kiniteken. E maka labo kepeken enda ndekahna jadi kalak Kristen, tapi uga bertumbuh kiniteken kenca kita kalak Kristen. E maka adi siulihi ku das ndai, labo tertadingken biak-biak si la mehuli enda, labo bertumbuh kiniteken. Adi bertumbuh kiniteken, ia hidup ini, sieteh nge kita menyadari kita selalu berbuat dosa, lit kelemah-kelemahenta, tapi ada keinginan kita supaya kita bertumbuh secara rohani. Ada perubahan-perubahan dalam kehidupan kita dalam mengikut Tuhan. Dalam mengikut Tuhan. Lit perubahan-perubahan. Nampak dan semakin nampak nilai-nilai rohani e. Adi sipake istilah anak muda, lit nina, "Muak kali aku sama kau," nina, bage me kira-kira. Adi semakin muak nge kalak ngenen kita, lenga bo bertumbuh, lenga bertumbuh secara rohani. Erkai erkiteken la rusur megiken Kata Dibata. Adi begiken rusur Kata Dibata, uga pa pe bertumbuh nge secara rohani. Jadi, enda me ningku ndai, ola kari lit denga bagi istilah anak muda enda ndai, "Muak kali aku sama kau," nina. Muak denga kalak ngenen kegeluhen e, lenga kita bertumbuh secara rohani. Jadi, ada megiken Kata Dibata enda, si man dalanenken enda orang Kristen. Lit kalak Kristen nina, "Enggo rusur begi Kata Dibata," nina. Ada mendengar dia hanya seperti mendengar saja. Lit dua bahasa Inggris mendengar enda, lit listening, lit hearing. Iya. Nah, di listening enda hanya mendengar sepintas lalu. Dia memang dengar, tapi tidak masuk ke dalam hatinya. Tapi hearing enda, dia mendengar dengan sungguh, sehingga masuk ke dalam hati dan akan membuat perubahan-perubahan dalam hidupnya. Jadi, hearing enda, jadi mendengar enda dalam erti masuk Kata Dibata akan membuat pertumbuhan-pertumbuhan secara rohani dalam kehidupan kita. Jadi, idah kam, inilah orang Kristen yang diharapkan bisa membawa pembaharuan ke dalam dunia ini. Dia sudah menjadi batu-batu si nggeluh, kalak si tek tuhu man Tuhan, kalak si enggo hidupna berubah, dia berupaya. Kita memang hidup di dunia, ada rasa, ada sifat-sifat keduniawian. Tapi ada sebuah pertumbuhan. Kita berupaya supaya hidup kita semakin rohani. E me hidup kita semakin menjadi si ngena ate Tuhan, si ngena ate kalak pe. Si ngena ate kalak pe. Jadi, enda si harus sidalanken. E makana, ndalanken enda ndai ikataken iban kitab Petrus enda, "Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin." Jadi, dia tidak pernah, tidak, susu pertendin e ini adalah dia rindukan. Jadi kita pe bage, nandangi Kata Dibata e, harus tetap kita lit ketedehen ateta nandangi Kata Dibata. Jadi, anak si mbaru tubuh ndai memang susu enda membuat dia bertumbuh dan sebagai kekuatannya, kita pe, Kata Dibata ka si ban jadi ulu gegeh ras pertumbuhenta secara rohani. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Jadi, mungkin, labo mungkin ya, sebuah perenungen lah, ya, sebuah perenungen lah. Menyikapi COVID-19 enda, gereja juga harus introspeksi diri ke dalam. Introspeksi diri ke dalam. Gereja harus punya nilai di dunia ini. Sijadikenlah gereja enda rumah rohani. Rumah rohani. Iya. Adi gereja sijadiken rumah rohani, ada pendidikan rohani, ada pembaharuan kehidupan membuat orang menjadi hidupnya lebih rohani. Bas gereja yang penting e me uga maka kita ndalanken si ngena ate Tuhan. E makana bali ras tema enda, kehadiren kita reh ku gereja, kerehenta e desken batu si nggeluh. Kita hadir juga sebagai anak-anak rohani. E maka dah kam reh kita ku gereja, adi lit pe kalak nembeh ateta, reh kita ku gereja e bage, ola kari reh jumpa aku ras si anu ndai, si nembeh ateku ndai gelah kuuncumi ateta. Labo kerehenta sebagai anak-anak rohani. Tapi reh kari aku ku gereja, lenga gia kami banci bertegur sapa, tapi kutawarkan senyum yang paling manis kepada dia. Em anak-anak rohani. Jadi, ia pe kari reh ka temanta ndai, ia pe reh ka sebagai anak-anak rohani. Oh, rupanya dia tidak membenci aku lagi. Dia sudah memberikan senyum yang manis kepadaku. E maka ia pe membalas dengan senyum yang manis. E kap sadina reh kerina anak-anak rohani. Enda lit anak rohani, anak rohana, anak rohani, ntah termen denga anak rohana. Lenga gereja e kari jadi rumah rohani. Jadi harusna gereja e rumah rohani. Kehadirenta reh kita jadi batu si nggeluh e merupaken jadi anak-anak rohani kita kerinana. Kuban contoh ndai sederhana. La denga siakap tengteng temanta. Ntah lit denga pe secara nembeh ate keduniawian e kap be. Reh kita, saya datang ke gereja sebagai anak rohani. Nanti aku datang ketika melihat dia, kuberikan senyumanku yang termanis. E maka temanta ndai pe reh idahna. Ia pe berubah ka menjadi anak rohani. E maka dia pun memberikan senyum yang manis. Adi bagelah, bicara lit pe sedikit perselisihan, akan terjadi perubahan. Kalau anak rohani jumpa dengan anak rohani, semakin rohani. Tapi adi anak rohani yang hanya sedikit rohani dengan anak rohana jumpa, banci bene anak rohani ndai jadi anak rohana. Jadi dah kam, enda perlu menjadi sada topik yang, jadi ningku ndai gereja introspeksi dirilah, mari kita ke dalam. Gerejata GBKP Perumnas Simalingkar e pe, kerinana kita di dalamnya, mari kita introspeksi diri. Uga gereja enda sijadiken rumah rohani, gelah kehadirenta e pe kerina ada anak-anak rohani, batu-batu si nggeluh e, batu-batu si nggeluh e, em kuban bagi anak-anak rohani. Turang ras senina, memang sitik bahanta enda pe menyangkut ku bas litna sidang sinode i bas gerejanta. Sidang sinode, sebuah persidangan yang paling tinggi di gereja kita, yang tertinggilah. Sidang yang paling tertinggi adalah sidang sinode. Dan itu pelaksanaannya 5 tahun sekali. Ya, 5 tahun sekali. Yang seharusnya kita laksanaken i bas tanggal 13 seh 18, iya, bulan April, tapi erkiteken virus corona enda, maka akan, ya, kita berharap cepat berlalu, enggo sijadwalken, mudah-mudahan bisa terlaksana tanggal 7 seh 11 Juni. Nah, 7 seh 11 Juni. Jadi pengarapenta, ya, berjalanlah semuanya dengan baik. Sibaba ka ku bas pertotonta kerina ngawan perpulungen. Gelahna persidangan gereja enda berjalan dengan baik. Tapi bukan ini juga yang menjadi hanya doa kita, tapi juga uga maka virus corona enda akan dapat diatasi, situasi enda berubah, membawa ketenangan kembali kepada kita, maka gereja juga berjalan dengan baik, aktivitas kita juga berjalan dengan baik, tapi enggo lit peraturen iperdarat pemerintah, enggo pe isehken presidenta beberapa waktu ke depan, maka kita juga sebagai anak-anak rohani ndai, patuhlah kita mengikuti kerina himbauan-himbauan pemerintah enda, enda pe dalam kaitan memutus virus COVID-19 enda. Jadi, enda pe hal yang penting tetap kita bawa di dalam doa. Adi aku ngenin begitu fight, begitu sungguh kal pemerintahta melalui pimpinan Bapak Presiden guna mengatasi situasi enda, ini juga patut kita doakan, kita respon dengan sangat positif. E maka berkaitan ras sidang sinode enda, ya, memang dung bahanta enda minggu si rehna mis kap ndai je pelaksanaan sidang sinode enda. Tapi enda agak tertunda, tapi diingatkan arah bahanta sekalenda maka si hadir i bas persidangen sinode enda lit Moderamen GBKP enda, 10 kalak moderamenta, lit unit-unit si lit bas moderamen, enda pe lit unit-unit enda agak melala ka nge, e maka lit BPMK, Badan Pekerja Majelis Klasis, lit 27 klasis, masing-masing klasis lima kalak, bage ka pe lit i bas BPMR nari, lit ka enda adi nterem jemaatna, ia dua kalak utusenna, adi jemaat si kitik ia sada kalak, jadi sukup nterem. Jadi kerina utusen-utusen enda si hampir 1.000 kalak lebih, harus kehadirenna ku bas persidangen gereja e, si kataken ndai gereja e, e me sada rumah rohani, dia hadir adalah sebagai anak-anak rohani. Sangat mengecewaken man Tuhan, sangat mengecewaken man jemaat ketika utusan tidak sadar diri, tidak sadar diri, membawa emosi yang tidak penting, tidak lagi bersidang secara sidang gerejawi. Enda situhuna tidak baik. Jadi mari ka enda pe sibaba ku bas pertotonta. Sebab manusia lit keduniawianna, sifat kedagingenna, ola min ia. Adi seharusna bagi kita GBKP Perumnas Simalingkar, enca iberitaken melalui momo ise utusenta si berkat, sitotoken, maka ia tuhu-tuhu kari sangat menjalankan tugasnya dengan baik, dengan sebaik-baiknya. Jadi, lit dua hal akap kami arah bahan PJJ enda, berngi enda ijelasken kami menjadi perenungen, ya, maka gereja enda sijadikenlah rumah rohani, persekutuan rohani, sebab palasna Yesus Kristus batu penjuru, batu si nggeluh. Jadi kita pe kehadirenta kerina ngawan perpulungen ku gereja sebagai batu-batu si nggeluh, rehlah nina jadi batu-batu si nggeluh sebagai anak-anak rohani. Jadi dari gereja bertumbuh anak-anak Tuhan, anak-anak yang rohani, jadi tuhu-tuhu mereken kemalemen ate ras si ngena ate Tuhan. Terpuji Tuhan. Ya. Bujur ning kami man pandita, i bas si kusehkenndu ndai kerna penjelasen bahan perpulungen jabu-jabuta bas wari si sendah. Ope langa sisehken penungkunen nandangi perpulungenta kerina, enggo banci isikapkenndu penungkunenndu. Mari lebe sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 287 bait 1 ras 2. Kune bas geluhta mara reh depa, arus jaga ula ukurta berat. Pasu-pasu Tuhan ula ka lupa, kekelengenna la kap enggo erleka. Iakapen ulu ni tua, pasu-pasu sembahlah. Kune baban berat erban kam bole, tah pengajuk doni erbanca kam bole. Dikecibal geluh bagilah jore, tapi kiniteken ola kam monce. Pasu-pasu ingetlah, iakapen ulu ni tua. Pasu-pasu Tuhan ingetlah, Tuhan si perkuah tetap sembahlah. E maka siterusken ku penungkunen. Enggo lit si nungkun pertua? Denga kap lit kuidah enda. Nah. Denga lit si nungkun pandita. Iya. Taruh nimbe-nimbe perpulungenta nungkun. Jenda uga nge enda kira-kira pandita nimbe kerna penjelasenndu, iya, kerna batu si nggeluh enda meneladani Kristus. Iya. Janah anak-anak Kristus enda harus sebagai rohani. Adi sihubungken ka ku ayat 9, Pandita. Iya. I jenda nina, "Tapi kam e mekapken bangsa pilihen, imam-imam raja," ras seterusna. Termasuk kita nge bangsa pilihen e ma bage, iya, Pandita. Jadi bangsa pilihen ndai, enggo kam ndai ikatakenndu anak-anak rohani ndai gelahna lit punya hidup baru, hidup yang lama ditinggalkan. Ula nai erbual, ula pekulah-kulah, ntah ercian ate ras si debanna kerina. Adi hubungken ras teknologi informasi gundari enda, Pandita, uga nge enda makana teruslah, makana banci biak-biak si ayat 1 ras 2 enda ndai banci idalanken kami, jenari Pandita bagenda sangana i bas pinakit piru korona si sangana mberat kal perbeben, khususna bagi kami Moria, Pandita, si gelgel ekonomi pe lancar gundari enggo kurang. Jenari anak-anak pe gelgel sekolah gundari enggo daring rumah. I bas daring rumah enda, Pandita, melala je mempekenan, gizi pe perlu ditingkatkan, antibodi. Jenari Pendeta uang keluar pe melala. Adi daring enda kepeken terpaksa erpulsa anak-anak e rumah. E maka uga nge enda, ku gelah biak-biak rohani ndai lebih ditingkatken kami. Kerina perpulungen GBKP Perumnas Simalingkar enda, lah rengasupna kami, Pandita, i bas situasi bagenda. Mohon uga kira-kira penjelasenndu, Pandita. Iya, jadi payo nge katandu e, Pertua, erkiteken virus COVID-19 enda, ya, melala nge enda masalah-masalah yang ditimbulkan, masalah-masalah ekonomi. Sebabna gelgel berjalan kerina dahin pencarin enda la masalah denga man keluarga, tapi genduari kepeken libur kita, stay kita di rumah, labo kepeken enda ngkurangi belanja, malah nambahi belanja. Termasuk anak-anakta ndai si sekolah, kuliah, rumah nari, dari jaringan enda membutuhkan pulsa. Jadi uga kita menyikapisa enda perpulungen, terutama Moria, gelah ula kari naik usur tensi, naik emosi. Ia babalah kerina, ndai pe enggo sisingetken kita menyikapisa jadi perenungen man banta hidup kekristenan enda, litlah peningkatan pertumbuhan secara rohani. Tahun 2020 enda, bas sekitar bulan Maret enda, bas negaranta enda, labo siduga lit virus COVID-19 enda. Jadi idah kam adi Pustaka Si Badia ngatakenca man banta rusur, ersikaplah kita katawari pe. Jadi, mendengarkan firman Tuhan, erbanca bertumbuh kita secara rohani, bersikap kita, ersikap kita rusur katawari pe nina ras sekaligus kita akan dimampukan mengatasi situasi enda. Me dah kam adi enggo lit masalah, lanai bo terelakken masalah e. Diatasi nari nge enda, ras-ras kita kerina. Aku, puji Tuhan, bas gerejata GBKP Perumnas Simalingkar, enggo lit idalanken, la pe ipandu kal, la pe denga isuruh, enggo tergerak guna berdiakonia, membantu temanta si membutuhkan. Adi kunin ndai nina pemerintah untuk mengatasi enda, enda pe, ya, dengan media sosial enda, mari ras-ras kita perpulungen bekerja sama. 405 triliun nina ndai pemerintah bas televisi ikucurken nampati si la mampu enda. Jadi tentu enda pe peran aktif kita, jangan sifat kita menunggu, tapi proaktif. Adi lit informasi-informasi si banci sibereken man perpulungen si membutuhkan, mari ras-ras kita. E kap maka lit nge himbauan masuk kita bas dalam pemerintahen enda, gelahna informasi-informasi pe banci sialoken kerina. Jadi Moria pe, ngawan perpulungen pernanden pe, cepat tanggap, cepat tanggap dalam segala situasi. Enda tentu pengarapenta. Tapi andi aku merefleksiken man kegeluhen kami pe secara pribadi, keluarga, ras bage pe kuakap kita kerinana, enda enggo terjadi tanpa kita duga. Maka singet cerita kerna Jusup i Mesir, gua Jusup ras Mesir ras Raja Paro, lit sada peristiwa, maka ikataken lit 7 tahun pagi masa paceklik, masa rani gandum si la memuasken, masa rani gandum si penuh kekurangen. Tapi lit ibahan Tuhan ka 7 tahun masa rani gandum si melimpah, berkecukupan, bahkan lebih berkecukupan. Gandum kalak Mesir banci iekspor ku negara-negara lain sekitar e. Jadi kita pe menyikapi enda kepeken bereken sada pengujian nge enda man banta, bereken sada latihen nge enda man banta, maka lit kepeken masa paceklik enda. Jadi idah kam gelgel si bas PJJ, oh, lit 7 tahun masa paceklik, lit 7 tahun masa kelimpahan ninta. Lenga seh kepeken cerita Alkitab e teta, e kap la rohani ndai. Enda enggo jadi, lanai banci lang. Jadi enda makana bagem keyakinenta, bagem imanta, bagem pengarapenta, ya, lit masa paceklik, masa kekurangen, enda pe sikelola dengan baik. Sikelola dengan baik. Makana lit ka masa kelimpahan si bereken Tuhan pe sikelola dengan baik. Adi lit denga kin sitek-sitek, em kam si pedarat, adi lang, ya, uga kita sisampat-sampaten, gereja harus sisampat-sampaten. Terbuka kita. La lit jenda ertina adi enggo kin harusna man sampaten, kita gereja pe la banci lang, harus siap guna mereken penampat man, terutama lebe dimulai dari ngawan perpulungenta. Edah kam, e pe perlu kukataken sitek. Adi lit kalak si kekurangen memang harus man sampaten. Tapi adi lit kalak si kekurangen kita nampati ia secara manusia, e gelarna kumanis denga e. Tapi adi secara kekristenan, secara iman, yang terdekat lebe ras kita harus sisampati, kita sapih-sapih sesama warga gereja. Mungkin tahun kelimpahan waktu e ibereken Tuhan lebih man banta. Berek sibagiken bagi zaman Jusup enda ndai. Man temanta, la hanya mencukupi kita. Bagi Mesir, erkiteken tahun kelimpahan banci mengekspor, kita pe banci ka mereken man temanta si membutuhken. Jadi kuakap kita pe secara gereja siap nge enda kita guna mereken penampat saja. Ya, marilah lit kap kita enda dah kam enggo lit organisasi gerejata dengan baik. Lit pengurus PJJ, lit pengurus kategorial, lit, ya, lit pertua diaken, lit badan pekerja majelis runggun. Iya, eranya tidak begitu sulit lagi kita banci nurikenca kerinana, adi memang enggo lenga cukup asa sidalanken kita guna sisampat-sampaten. Marilah kita banci ras-ras kerina sisampat-sampaten. Aku secara pribadi, sebagai pelayan Tuhan, pendeta i GBKP Perumnas Simalingkar, meyakini kita mampu secara bersama-sama mengatasi si enda. Sebab kita kerinana nggit nge kita nampati adi kin temanta harus sisampati. Jadi, duana enda si man sampaten pe terbukalah kita arah kerina keberadanta secara gereja, lit kerinana enggo ndai, janah kita pe kerinana marilah ersuruh ukurta. Tanpa dikoordinasi oleh BP Runggun atau gereja pe, kita sudah mulai seharusnya dengan sektor kita masing-masing, dengan tetangga kita masing-masing, si banci sisampati, marilah sisampati. Jadi, enda kuakap secara gerejana, tapi secara kita ngawan perpulungen, terutama bagi kata ndai Pertua Moria, jagalah gelah ola naik tensita, sebabna dah kam adi terganggu kesehatenta, pinakit pe murah reh. Jadi bias me perbeben enda enggo reh. Uga maka kita banci menyikapisa dengan tenang, uga maka kita tersampat. Adi bas PA Mamre rebih kuataken, adi banci min Mamre perbapan e i rumah jadi stand up comedy, gelah erban suasana menjadi lebih kondusif, lebih tenang, lebih meriah. Ola kami sanga perbeben e ka semakin ada pertengkaran-pertengkaran bas jabu, akap kami tidak penting. Jadi e makana sitingkatken kegiatan-kegiatan rohanita, maka PA pe siterusken, PJJ pe siterusken, kebaktin pe siterusken, gelahna mpegegehi kita ras-ras. Ras ola kal kita lupa rusur notoken persoalenta enda secara bersama-sama. Aku lit nge piga-piga teman, erkiteken perkenalan mungkin, erkiteken enggo teman, labo sama-sama Kristen ngenca. Yang beragama lain, Muslim, yang beragama Buddha pe mengirim pesan man bangku, nina, "Marilah kita ajak semua orang, semua manusia supaya bersama-sama berdoa." Jadi dah kam kepeken adi bas sada situasi si sulit enda, bisa juga sisi positifnya, mari kita sama-sama mengambil bagian untuk meminta, memohon pertolongan Tuhan. Enda kuakap si penting silakoken bas jabuta pertua. Enda kuakap si bas refleksi atau pe merupakan penungkunen ndai. Bujur Pandita, uga pertua enggo lit penungkunen si masuk? Lenga lit. Jadi enggo ndai kuakap jelas ban Pandita tari, makana lenga lit. Jadi waktu penungkunenta lebih kurang 20 menit, enda lit denga 5 menit nari. Ya. Rende ka kita lebe pertua. Man bandu song leader, mari sibuka kitab ende-endenta nomor 164 ndai siban. Ya. Tim IT, shooting sekali song leader ya, ras organis e, sangaren e. Tanggapen, tanggapen, tah mungkin perlu. Oh, iya. Gia musuhku la tergejap man bandu, Tuhan Yesus kulebu. Pertua, enggo lit penungkunndu ndai, Pertua? Lenga. Ya, adi bage, senina ras turang, enggo ndai jelas man banta, kataken bujur kita kerina ndai kuidah bas WA man panditata, e maka bujur ninta man pandita, sada, itambahi kami sitik nari, nina ndai panditata ndai, i bas kita jadi batu si nggeluh, muat bagin guna majekken rumah pertoton, e me guna majekken kula ni Kristus, i bas situasi gundari, ikut pe kerina kita muat PJJ, muat bagin PJJ enda, enda pe me enggo termasuk enda, Pandita. Mendengarkan firman Tuhan. Mendengarkan firman Tuhan. Gelah megegeh kita. Jenari senina ras turang, marilah kita sisampat-sampaten. Memang enggo siidah i bas PJJ 7 nari, kataken kami bujur man bandu kam senina turang kami PJJ 7, enggo bandu aksi diakonia kerina man PJJ 1 seh 12. Bage pe idah kami bas WA PJJ 8, enggo ka muat aksi diakonia. Jadi, enggo banci ka kita rukur kerina, karna PJJ-ta masing-masing, tentu lebih sitandai uga karna PJJ-ta, i je enggo ka banci siban aksi diakonia, gelahna banci kita muat bagin i bas majekken rumah pertoton guna kinirsadanta i bas temata wari si sendah, marilah kita jadi batu si nggeluh. Jadi, waktuta pe enggo seh karna diskusi ntah pe penungkunen, e maka siterusken kunehken persembahen man Tuhan, enda kari siban dua kali, janah dung kari sisehken persembahenta, e maka kari ibabai panditata guna maba doa syafaat. Mari sipuji Tuhan, arah kitab ende-endenta 289. PJJ 9, enggo mulih ia. Bapak Angelika, me? Oh, enggo bebas. Iya, puji Tuhan. Puji gelarNa, Dibata kap cilinggementa. Malem ateta, Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Teta. Doa syafaat, ya. Dage, turang ras senina, seh kita ku bas pertoton doa syafaat, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga, Bapa si la pernah leka i bas keleng atendu man kami, amin pe i bas situasi si genduari gejapken kami, maka keleng ate Tuhan labo pernah erleka i bas kami nari. Amin pe erkiteken situasi enda melala perbeben-perbeben man kami, subuk i bas masalah ekonomi, pendahin, ras kerinana si debanna pe Tuhan anak-anak kami i bas persekolahen perkuliahenna. Tapi tek kami, Tuhan, kerinana banci kami tetap isampati Tuhan i bas lias ate ras perkuah ateNdu. E maka Tuhan, ngasup kami i bas paksa enda pe ngataken bujur arah nehken persembahen kami man baNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina kami si mereken persembahen enda, baik kami i bas kebaktian live streaming enda, ras i bas kerina pelaksanaan kebaktin i rumah-rumah. PerpulungenNdu, jemaatNdu, GBKP Perumnas Simalingkar, lit sektor 1 seh sektor 12. Tapi pe la si e saja, Tuhan, piga-piga kekelengen kami si bas runggun si deban nari pe ras kami bas live streaming enda. Ia pe, Tuhan, tetap pasu-pasuNdu i bas kegeluhenna. Kerina persembahen kami si enggo pepulung kami jadi persembahen si mehuli, si ngena iakap Tuhan. Bapa si ni Surga, e makana i bas situasi enda, la kami tetap lupa ertoto, maka keleng ateNdu tetaplah man kami, Tuhan Dibata. Gelah pengasupNdu ka pe kami, Tuhan, mengatasi situasi kegeluhen kami, i bas jabu, i bas gereja, gelah banci tuhu-tuhu kami reh jadi batu-batu si nggeluh man Tuhan Dibata. Bapa, jenda ertoto kami, gelah Tuhan pe tetap si mereken kesehaten kejuah-juahen man kami, ras bujur kataken kami seh paksa enda kami kerina ngawan perpulungNdu lit bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Pasu-pasuNdu tetap, Tuhan, kesehaten ras kejuah-juahen man kami kerina. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami man baNdu, Tuhan, i bas turang ras senina kami, e me kapen Bapa Angelika Zebua, enggo ia bebas, makana mulih ia ku rumah, maka bas paksa enda bujur ning kami, maka Tuhan i bas paksa-paksa si reh pe, turang ras senina kami enda tetap ndalanken kegeluhen si mehuli, enda pe sada peristiwa si banci tuhu-tuhu maba kiniulin man bana. Tuhan, kerina rante-rante sura-sura kedagingenna iputusken Tuhan, maka ia i bas geluh si mbaru mengandalken Tuhan bas kegeluhenna. Enda kerina endesen kami man baNdu, Tuhan Dibata. Dage Tuhan, perdalanen perpulungen kami ras kegeluhen kami perpulungen, i bas GBKP Perumnas Simalingkar PJJ 1 seh 12, tetap Tuhan si nemani kami kerina. Bage pe perdalanen gereja Tuhan, GBKP ras kerinana perdalanen gereja-gereja Tuhan doni enda. Tuhan kerina si nampati ras ngaturken perdalanenna. Bapa, jenda kami ertoto man baNdu, Tuhan, maka lit pe senina ras turang kami si mindo gelahna ibaba kami ku bas pertoton enda. Enda pe ras-ras kami ertoto i bas kebaktian live streaming enda. Bage pe ras senina ras turang kami kerina, radu ras kami ertoto, notoken gelah kerina tim medis si lit paksa genduari, tim medis enda, si la banci lang ia harus tetap erdahin, terbebas ia, Tuhan, i bas virus corona enda. SampatiNdu ia, Tuhan, mengabdi ia. Pengabdinna, Tuhan, makana tuhu-tuhu pengabdin si erguna, si mehuli man Tuhan. E maka bebaskenndu ia, Bapa, maka ia la kena virus corona enda, Bapa. Endesken kami man Tuhan. Semangat tim medis enda, tuhu-tuhu meriah ukur kami, ngasup ia ndahiken dahinna, Bapa, la banci lang nampati kerina kalak. Enda endesken kami man baNdu, Tuhan Dibata. Bage pe, Tuhan Dibata, anak-anak kami bas ngawan perpulungenNdu, anak-anak kami si la banci mulih erkiteken situasi i bas ingan si ndauh. Ola ibahan Kam erbera-bera ukur orang tua, baik ia erkiteken dahin ras pendidikenna. Tuhan, ia iberekenNdu kesehaten ras kejuah-juahen, Bapa. PedauhNdu ia i bas virus corona enda nari. Bagem kami erpengarapen man baNdu, Tuhan, petetapNdu ukur kami, bagem pemindon kami, pengarapen kami man baNdu, Bapa. Tuhan Dibata, jenda pe ertoto kami kerna anak kami Nathan Kacaribu, si lit ia i bas kurang sehat i bas paksa enda. Orang tua, keluarga, pasu-pasuNdu, pegegehiNdu, Tuhan, maka ia pe tetap ernalem man Tuhan. Mindo kami alu meteruk ukur anak kami Nathan Kacaribu, maka sampati Tuhan, malem ia i bas penakitna nari, terlebih-lebih Bapa, terbebas ia i bas virus corona. Bagem kami ernalem erpengarapen man baNdu, Bapa. Bujur ning kami, Bapa, dage kerina kami si enggo muat bagin i bas kebaktian enda, pertua kami, bage pe anak kami Permata tim IT, bage pe song leader organis radu ras kami, tetap kami banci ipake Tuhan melayani i bas paksana kebaktian live streaming enda, guna banci ras-ras kami megiken kataNdu. Bujur ning kami, Bapa, i babo si e kerina alemi Kam salah ras dosa kami, gelah kami metunggung man Tuhan Dibata. Janah mentasi berngi enda pe, Bapa, kula tendi kami endesken kami man baNdu, baik kami pribadi lepas pribadi ras keluarga kami si ndauh ras si ndeher. Jaga kawali kami, Tuhan, seh kami medak wari pagi bas mejuah-juah, i teruh lias ras perkuah ate Tuhan. Bujur ning kami, Bapa, endam pertoton kami, ras kami ngendesken persembahen enda man Tuhan, reh kami bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, si ngajari kami bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kinirajanNdu, silah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami si ilat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian. Amin. Ya, jadi kuakap ope denga momo, rende lebe kita arah pandu organ song leaderta. Sekari lit momo atau pe himbauan i bas runggun gereja nari. Ia tetap singkawali, Tuhan Dibata si nemani. Seh jumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata nemani. Ia tetap singkula, Tuhan Dibata si nemani. Seh jumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita, jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Pakai depan pertua, agak terang. Runggun gereja ngatakenca bujur man banta kerina, kam kerina senina turang kami, si ngikuti siaran langsung tah pe live streaming i bas PJJ wari si sendah. Jadi aminna pe lenga ndai terikuti kita kerina, ntah terlambat kita, banci kang si ulihi. Maksud kami i jenda, ula i bas jam 8 enda ndai adi la kita sempat banci denga kang si ikuti, ntah tik narin, ntah pagi pe banci denga. Si penting kerina senina ras turang, marilah si ikuti bas PJJ enda, enda me enggo ndai isehken panditata man banta, sangana gundari berat kal perbebenta. E maka megegeh kita ertoto, mari sibahan reh selketna hubungenta ras Tuhan, sibina kiniersadaan rumah tanggata, si sedekah enda mungkin sibuk kita rusur, enda enggo bereken Tuhan waktu man banta guna beribadah ras-ras. E maka jenda kami ngatakenca ulihi kami sekali nari, i bas wari Minggu enda, kita erbahan ibadah kebaktin Minggu. Enda pe kari siaran langsung kang sibahan ibabai panditanta, jenari kari jam 8 pagi-pagi. E maka wari Senen, enda pe siban ka Moria, Moria jam 8 berngi. Siterusken ka wari Selasa, Mamre, e pe iban kang kerna live streaming enda, jam 8 berngi, e maka PJJ siban denga ka. E maka kerna minggu berikutna si time ka pagi momo i bas runggun nari. E makana i jenda ikataken kami bujur man bandu Pandita i bas pelayanenndu bas wari si sendah, man bandu pe diaken kami Bapa Gilbert si la erlatih-latih terus enda jadi musik, pianis, ngiringi song leader bage pe bagian musik kami Pertua Bapa Aldi, bage pe anak kami Permata Rojo ras Jepri, bujur melala anakku i bas pelayanenndu, Tuhan si masu-masu, sehat-sehat kam, janah wari Minggu enda pe mari ka kita ras-ras muat bagin. Jadi enda banci sehken kami man banta kerina, salom ning kami, janah mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Iya. Jadi bas WA pe kuakap enggo isingetken ketua runggunta ntah sekretaris melalui WA. Maka bagi kata pertua ndai, wari Senen live streaming Moria, Selasa Mamre, Rabu PJJ, janah minggu si reh memang kita kari minggu si reh ya, wari Kamis, kita lit kebaktian Kamis si Badia. Jadi kebaktian Kamis si Badia enda labo kari siban live streaming, tapi lit kari panduan ibahan kami melalui runggun gereja guna isehken ku perpulungen, lit ka pe je rikutken Kamis si Badia enda lit membasuh kaki, enda pe kari iban kami panduanna kari, bas minggu si reh kari ntah wari Minggu wari Senen enggo kari banci siperbanyak guna sisehken kerina man ngawan perpulungenta. Jadi enda pe momo awal gerah kerina ngawan perpulungen ka ersikap, bagi katandu ndai pertua, jenda pe sada kesempaten kita bas jabu guna saling lebih mempererat hubungenta. Enda akap kami sitik lebe pemberitahuan awal. Tapi secara panduanna kari, iban kami kari, ntah iketik, lit ka langsung ia melalui elektronik WA, guna banci silaksanaken bas jabu masing-masing. Erkiteken enggo lit himbauan enda melalui runggun ban ketua ras sekretaris. Sada nari memang kita kebaktian live streaming jam 8 erpagi-pagi. Tapi pe lit ka live melalui Radio Sikamoni, kita ka pelaksanana runggun gereja GBKP Perumnas Simalingkar, enda pe enggo aturken kami arih ras runggun gereja, timna kari si berkat. Jadi bage pelayanan enda, ya, tetap kita megegeh, lit kendala-kendala ras halangen, bagenda ka situasina, megegeh kita menghadapisa, ras tetap megegeh kinitekenta. Jadi kita GBKP Perumnas Simalingkar, ya, ras-ras kita sitoto-toton, sehat-sehat kita kerina, juah-juahen, gelah meriah ukurta, malem ateta, situasi enda.